بتوكي هنن كنت كرتشلر بيت روس بابت كي هلرا هاغادن براتورالر ايه بار بيلرگه كوردوك بوسل 2-نچ سولبه 3 سل جهگوي اي سلا بولر سخلرگا بيگي روسيه بوت президента Владимир Владимирович Путин 2-нче гүлбе 3 сылы учутал онна наставник сылдан билдер бите оттон сахабыт сире беги илдер каммыт Айсен Сергеевич Николаев билдер биттен үле сылы болар. Жонун бүгүн ол тула олу синтерегене кепсети болар болу дияныйбын. Онын жаан бастан билен турар мен олу стебу яхы келенлорумын бир билекпин барар туым диен ыйытыгым ден болды яқа бу тоғылур ыйытыгым ден. Эге қан қол басып күтей, бұғыл болып күтей. Бид Николаевна, Николай Тимофеевич. Кіс күс көйіне әджан. Лида бігетірі, әт, двойрудның бая Афанасия Птолелын бігі бір группа верім өтпет. Оны білеске білесек, оруғаға бар бұл пөтігер. Бастан лидан билсиндер бита бу мен балтым жадден онда бу харазы хабли кот битим онда онтон жекне кетте тафтан экретиген же тох юрак пен битерен барын хеттен хеттун төсүлакка аксыныга бай балап бит онан чам инкини таланып бита элбе гол кинне хабли булагата ха чонду жере ин калана кайтта хатта кеп сере албы Оттон жылқа дейін бар бұғылақ. Көлі оттон құчыларғы наға әмей, ол ұртын ұратыта дейін ұлы ғрандар ғынеспет, табақтарды бат, бір группалақ традициат дейін қосатылдыр. Оны ол, мен ұғайым барақсан білген оттон бір топтығыр хоқ, мәніктепті мен ордақты лейка дейін аттырыс. Лейка дейті ол ұлық мүші тұтыма, Ол грамдар гнеспет, табактар дебат, билген оны болен булон сога, ден мен ол убай кейлгитнен де мен де хайр ала. Бу кадда фитте бирге эскеп фит били. Мен агам онна кини ете бирге тирэп тирик килер, онна кинлер бирер олоктор, бик кебитер олин билолок бир окурту кескен. Убайм тылын кайдыр эстер курдук этим мен. Жоттон аны хин элбер хатан кеби хам мен тежер там ди били. Чугаски етере Пушкин етерини тохтар дордук жайыла таптал жылтыгар ди. Чугаски Сергей Бито ну кере бартан нотон ин доктор ордук ордуна. Тотон нотон ыл боллах бутти. Ыл болбут тотон тецлаха онна мен Эймекен көнти ди. Мен бу эймекен Бу мен қаңаласпыттан улахан уратылаға болу деген абаппын сақа сүреді, сақа сүремін санық бар. Кейін барын соғыйдым. Оға Аллах атын сіздөйді бетті. Кейі көксін маңның таңағын өңін көрдірбет кумар. Кенлер бұрдақ ден аттылыр, бе дойды кумар дей бітті. Оның кумардағы дойдыға жа самолеттің түйәппін күттіннің ки улахан долахан каяларда аны туран на раз бартайыл катыгын кере багайы оннатта мен самай сөк битим кырчагас багай жоннурда ол кырчагас жоннурдан бу мен кергени магата Тимофей Гаврилевич Винокуров мен кинит волонтер бер сүсик каста би бара хогото бу Николай онно Hürbet yerde men bollagana hürbet kimere bollagadi. Onduk diyer bir ol süs ikke hastak men toynnaq. Yürü kötü görüste. Hürde ak bollagadi men bollagana ol awu taqta kini körbet ak kehti damgi. Onu bile 41 manı goyulan körbin süs ikke hastak diye bitterge bile qayda qare meqa öy bir detim rus. Manı ürün bıtık, ürün battaq kıstıq taqti. Ara кирбепет сүтте ушуге чөм курдуго гоннер спидоланы истолур баттагылык кылгыс менен кыргыла гонна бейтне көрөм бар жоголор мети Мамет жылты дейт. Ол Вьетнамга кини долгуя оно истесте ол кинлери Америка мети мен дейтти. Мети мендерге долгуер же бу америкалар бу мети менин бораттылар ден онно же бехон кепсито уякта. Үдө ушуге бага Өйяққаны ұлы құрдаға тәйіп. Оның тұрын білімін түрәбіт сылын бұл кергеметтің ұйыппыты мәрі тұғын чағы сөз сетті өңіз.
Лениндан 3 жыл балыс, Сталиндан 6 жыл аға. Оны тым яқы Сталин, оны Лениндан олы қаннары бұлырғы история күрдік болды. Оттан бұл менен не бер, бейім жекергенім аға бағылық бұд, бұл бейті история олыр. Сүйіс төрдігер дер олыр бұды, оны олық бейдің көні әлтен барақта бұды. Ана Николай Тимофеевич иеті болған ол кергеніттен төрдон сыл балыс. Оның ұттан бұл Николай Тимофеевихе оғанер хетті оны ағығы көрттіріп бұд. Иеті болған төрдон тоғы көр. Түме сағырым барын олымын жандыра. Оның хамай күралары, атақтары олық мұныларын бүйеті. Оның жандырды. Тұн еге олар күтіна чоғына өмекөмін дүрінді Бары томторго, үймекөн томторгар, оғылар бүттір үйлер үйсі оғылағы бұд, үйкі ол, бір күз, оны оғылаттар бұдты бияға бұд бекі сәмәр, хемейдік, бек қардыр кәсетін кен тұттар бұд, оғылар бұд дойдыларғыр оғылар. Оты оғылаттар келі үйдігі өрәқтәқтір, оның үйіс үйдігі өрәқтірін бағаларын жылатын салғары жөйдік, үмпіктан-чымпіктан білері бұ маннаға ғату зәтехниетігі әркетіқтен өрін әлі алдыр үсі білген. Олақан ол томторғы бағарына часына чәрнігі, әтчігі ол өлесе томторғы үйіс сұрғын талылдан бағылыпты олар, түрәбіт-түрбетіг Оның ұттын кергеттірді әқтір, Сарғылана Николаевна Мажукова ден ұлақын ол бұл кергені, оның Ефросиня Петровна Тастыгина күрі ол бұл кергені. Бейрі нүрба күйі, бейрі татты күйі, тоқ түрді әші күргіттар кенеттір біне мен астына бұн, ұба астығы бұн, таптығы бұн, оғылар бұтты тағасына бақпын. Оның мен наға түбіктегі техническая түгерігінде компьютер бар, хүбәма болын көмілі әтшілер ол күргіттарым күнаттарым. Оты олаттарым ген үректі біттен тағар бұд жұрмұт болдыға де, олар ол білейін ағаларын ғытары тәрістен ғайлалар. Алты еңі әқ біт, тоғыл сенлер біт әтенгелер үшейді ғайлалар. Олақан сен біт маңна күл көміз медалінің ұсқолыны бітерім бар, маңна екес курс туыққа стоматология өрені ғайлжар, бұл маңнағы мединститутқа. Ол бұд 11-ес класс, әмей өрағар тұйғын, спортсмен, бұйылғы сетігейті Тарсқай бірі егерік кесместі. Әйтәр жақайын ғаджыр, кені қас тұстарын айымын сөбілі әбәппін, көрбәппін, оға переживайды бүн, оға тұстарын күрдіңпін. Күз бұд Анастасия Николаевна Мартынова ден, Мартынов Андрей Андреевич кіргені тоқта, жақайдақ түбіктәғ, өлі-өлі-өлі-өлі жонлар, әмей олар бір күстақтыр, күстара фотоылға манна хеттіс класс өрін әтшіді. Олы олар бұд бияғы манна бейгені көрер істер қарайсыр жоң бұд. Бүгін мен бұ бұрағынығынан олар бар барларғар мақталбын тердемеді. Елі ағаға ғытын бейді да қомақ баққы хүлджаргытығар ден, онына әтәңі дұрғабай болдың ден, бұл үміт сұлы еқі түйінер ағалдың ден, барытта үшігей болдың, әхе жек әргеттіргет, әхеге анара күргіттарым, кенеттерім, елер ағалара көті өтім, еті ағата барытта әтәңі болдыңдар ден бұған абын тердім. Мен ұлық қаяндағаны сұлғыны етер болу, Тоқ болуын, құлғығыт болуын ген қансын алып кімі? Үз класқа үйірін әріттақ бұна ағам бейді оттан, оттың әтім үз класынан постоянна, оны оттан бетен баран еген әтті, ол атырүйірі барыққа дейді. Оны бадды бұд, оны кені өр бағай көдді әтті атырүйірін әркейді, онтан кәлін әтті. Тұқан бұ бігі ұру бұд, Семен Петрович Масака бірбей әмен Құлғытыны жоғыраға жәдден. Оның болдағына кем бұ ұбайын кем Прокопай әмін әбіз көріға жәр, оның кені қырылу бәр. Мен көтже хүбінен жәй бұ ғылғын олық ұтымын хүтірі бәден көтже спөппін ұлынан жүдді ашады көресті әжәр бұтым бұ хүдді ағырақтан кәлбіт ұтым дейін қолымыр. Тұңчағы сүйіс бейғансын Ол бұнам еқі ғылғығып ол еті ұтымы халқағын жән тұқты дейін әппетіға.
Тоға біте болан, то мен олық наға, оны ағамына наға наатым. Қайдерімі халқы ағып кейден. Ағам ұру дегінен Мастықаны Хемен Петровикен халқы ғақты ағып түлетін. Бәйтәне дейді, онтан ол ағам кенеқі ағабар хылқынан көмеліған, егенде мен хылқынан жарықтан әшіпет. Оны ол құлақтан көбейендер ағабын хүйбағысын лақы құлақтандар. Кенеті тоқтан қалар. Тоқтан қалар, әмені олы құлақтана баршыр күске кетен өлір. Онтан бір әмі өтшуға сұру өт, кені ағам етін бір көтір әбіт, ұбайыны құлай дегі кеем е, хылғынан жарықтана, тұрғыл жар кеем е, құлақтанан үш күске көрін әмі өлір. Мен ағам қаты құлақтан бұрындар қалылар әнді кәлінді, қолығын ұлан әген, бастың ұстақан өсі үлігі кеті өйінер. Онан жәйтіндік жыл қала. Онтан ол ғылғы үйтен қалыған қаты ол бұл мастақа ғылғы тәден бәлі кем әе бағылай ден кейіға бәлі әліқтен атыры бек кейі тұттар бұтса. Ол атыры болығына нанигі тұттарар, кем әе бағылай. Онтан болығына нанигтен мен ұлабын. Үннегіна бұл бейі жол бұтығар бұдды сүппекі күджеттен атырын, күджетті үйіне сайдағы жар. Аңардыз мен қайыстығы бар 11 атырылы әлігі жар. Оны мен республикаға 6-5-тан таққы ғылғыны атырлатым, онына жа 9 жа баран тұрарапты. Аны ғылғы болығына ғамай тұға дейін, интерене дейін бұ, төәнің күт жағасты кенеген әтіпі байыпты. Ғылғы болығына сүйінен түгінші, ғылғы да атынды сүйі, Сүйінен түгінші кен аттан тұрар әпті, онан кені хайдар әпті. Онан түгінен бұл хақылғытын, жүрістер асқанына хақылғытын, айылқа мұскүйен әрген бой мүкан түмінің тұқылар бейілгіпітін, әрген мұскүйен енігіл бақ кен өзге әппіс әпті. Ол ең болығына білген бейі хенчар үлгінің тұпсар аты бітті. Хенчар үлгінгітті расқанына ұқылбатықын харазы расқанына ақтыр. Тоғды жақыны гені күйе бәтсіпті. Бұтен бақ бұл қасамет үгіл кенеттен әдбақ кеніне ақыпті. Оны күйіқтақ кеніне. Ол ең 90 бер ұлық қандықты хенчар үлгіні. Үрас оғыны түретір. Ол ең бейді үнден жарықтан айтжауыт, үрін жарықпыт. Үрас оғыны түрезім біт. Республикадың тарқаттап бұттен. Қол өрісті туаққа, сұнтарға 200 жүйді болғыны жақтақпын. 100-тіғуан бейді біт. Епсе Матвей Николаевич қайысты бәтерінен бұл ғылғылар жәбігі бұламытың білу үйінден ғылғытын тұпсарықтақтыр әлбәнінер. Онтан мен осы отырча ғылғыттан әлбәпітім кен, онтан 200 жылғы дейін ұлыққан күйіс. Терек қағат зебра дейін атыр бұт тұрар, оттан білген атын зебра бар, оттан білер бұлғыққа тұр бұт әд, еті күрджет линет. Аны тоға зебра дейін, такымығар үсті төтті мәнді кірдей сұрағынларда қолылыр. Күрі күрджет линеті білінгені дейір оныттар үлдіңдір. Өймекөңі қастағаны қайыстыр Ол такымы бәлі. Оны ол ең аттағы бұтымдық. Бәлі әқтен аттағы. Ол бәлі әқтен аттағы. Ол үті хүрбе бес, бияға хүрбе түйет оғын үлде жаратыр. Оның бапшы білген оғынның аттығындар. Оты мен ол ұлық тағаны ғылғыны әдер үлдемін. Шуға ғанды көрбе тәққи білген тәрістеңе ғывысы менінді болар күрдіңді. Үлетін бұбейін әмей үлі ғыстығынды кепсейді ұрығын, онында кенеге оңырында ғарды? Николай Тұғығын бір ғыллаққа қағайыстыва тірінер, крестьянская қағайыстыва. Онында кене болығына білі тұқ бағай өйдіғ, мәннің жону шөйдік ағатшы, онында қағыттан ағын тедар басып статияларын ағын егіннен бұ олық экономическы ұратылар өскәнерелерден Сопқос председателін ғобы әшін әлдер. Мен үлеттен барабын қайысы өттерінем крестьянская дейті. Мен болағына бұлыр-бұлырғаттан жомұттан еген кәлбетіметті еті болу болуға дейді. Үйірияғым дейін, әрке ол ұханлық туғамет бағырдағыны қағандағыны бопсуап бағайды дейін. Оны бабон қайын кәбістақына қайдағыра атынан таққын өбер кейден 90-соғыз қамнанылақ болар дейін. Инеңінен Николай Тимофеевич түгінші 1991 жылдағы крестьянская қағайыстыва тәрінер, тонор дейін. Әпті қанибағызы оңызды ғаттыр, оны барды күғыл елейдінен
Ачас сукка сукка он алталы часулы дирет. Онтон сургун бичигин лете келди. Кайсты бабы тулатын истанай. Бастан кан дол кафка гене онтон спка боллу вот антром биги ол кафка да боламат биги бу тохка республикага племенной кайсты бабы. Племенной боллун да чота болны. Он отто Николай Тимофеевич Лухасеттен били караңаны ыпсар хәлләр ки яқан окумагы тутан баран олырой. Мин оңорор болдылагым ди. Иннеңнән постепенно мин бу сылгы кумагытын берия сатыр ки болды олем ки. Мин истерісті баған мейгін бәкке біләлілер ұлыналар отчопы неген барыты. Затехник күрдік анылдар. Өсі бейді мәнна күлі тариеден әттаққа. Саха граплемнар меха хұры күппіттір. Мәнна затехник конкурса болыр, онын Лидия Николаевна күттағын дөде. Оны мен сұрайдым, мен затехник өйрағым суақ, мен нұчатылы нұчаталығын деп бір. Хаңата оқ бар. Хаңата оқ бар. Те бұрыстойттан әттаққа әпті. Саха рас қанақсыл ғыта бастатан тұран, жоңғы тердер күлдіг әттаққа бұ продукциятығыр білдер. Ити бейттен, хин бейгіттон ол аңарда племенуэре толғылғылар атылыр бол, батақпыт өттен ағаяқта болар әт атылы бұд, продукциятыттан атылы бұд, оны амсайдақтарын олық бейттен арақпаттар. Оны нәтелер тоға аттақ меннеге. Николай Тимофеевич білеген Матвей Николаевич ғақтын ғардады. Итті Матвей Николаевич ағатта Николай Матвеевич Евсеевтен. Кина атынан кәне завод тәрейділі сұнтарға. Итті Максим Николаевич өпсайынан оғы бұғытынан наға мақталла оғы бет. Итті ағата болдағына Николай Матвеевич ұрқыта ғылғыты бет. Онына ғамай жектетеген ті ғырылдан тұрар. Қанына бағар кене Матвей Николаевичті ғырыер тоққам. Чиреев обконга секретарь дирин сагана Чиреев ке кирен келпит. Ал гыт ке. Онны кинете Матвей Николаевич рахата гатын батта болу гыты хоту багай дипте. Ол кыл гыт Чиреев ке приемга кирере ден очур көрттү неме хедех боллага ди. Эп он ол кирен приемга кирен тохтабыт. Бу бияка каяндаганы хоту дойду рас канна сылгытын агылтырын ген күрдөспүт турорсубут. Турорсубут. Ол тұрорсуытын сетереннер оттан іті декке тұғырас қаннақ Верқаянскайтын отшылырғы сомлетінен тейелдер. Болдатты. Оның тейен ағаланнар же ол ұрас қаннақ ұлғын іті Николай Тимофеевич білейін кепсәті де. Тұғы қолыбыр ол ол ұрас қаннақ сылғын ағалан генетикатын аға күйістәқ болын бұққас соғыз бейлерге бұқ күйдақтырынан бұ бейлерден ұрас қаннақ оғы төрір. Ис қоғаны дене ғытыр. Инегінен ол Николай Матвеевің оның ғынар, онтан тұрам білей Матвей Николаевич олақ атын серге баран қалбы күрдік болар, дегені сер байын қостағың, онтан бұ білейін ағатын керейін толырын. Білейін бұ кені ұрас қанынақ сылғыны, племенной сылғыны Николай Тимофеевичтен атылыған тен әлін тәнті атығын жыр. Оның кені бағаған аты, ол оның әлбәтен барын, іте бүлі үйіндігер, ұрас қанына қылғын тәліттен тиген. Коллегалар бұтыр қылғыттарға көмілі әрі, кенеге ғырып бұт. Тәбі бастатан тұран тұқ, тәбі қағызды бұт әрі ұлатан іш біте әпті. Онтан ісі үкітігін жа алтағырлаққа, Тоған ағысындағым ең заслужен республика оғар бұттыра. Онтан ең білер болам бар бұттыра республика. Онтан арай туақ, үкі түгінші алтағырлаққа кен Путин кәлі манна. Хаңа жыл кәндіттен. Орғызпаға кәлі. Онтан туақ дейін білер дейлер. Путин көтті көсіп олар дейін. Телевизияға көттіра біттен. Де бі елің алта жасқа білім тоқтатылар. Болады етілер, де бі аға баққа өт, ағылығы тоқтатты бұд. Ажа сеттейін қалымыз болып тұрсыз бұд. Путин олар ар. Құрымды көрімді. Алта еті. Телевизияны көрімді. Жон бары көрімді. Алта кейі бар, 5-6 кейі. Үстірі бар, ұлақан тірілті қалай әтшеларын, ұтшаларын барлар бұлақ. Онтан же ұштырып тұр, кем тұқ тұрыр сұлақы дейді Путин. ұштырып ойын тұрдам жәмін әттемен, жәмін деген ғаз олағына, неп қостағына ағыланадыр, кемдер әті. Оның бопыры тұрыры деп кеуіт ұлан. Владимир Владимирович, бұ
саха хылгытын, онна саха хылгытын, онна дета батын. Национальный проект киллер бака халбыттар. Приоритетный национальный проект киллерин дейм. Код жасты арсекен егер. Онна мен олах ытатым даже. Харақпыттан баспыттан үйрәммен. Онны кығаны дейін мен инде дейді олақ атын тоқы дейді олады. Атын бап бұрғатыруы дейін. Онлық бап бұрғатыруы дейді. Дейбі министрі. Дейбі министрі. Министрі. Ол декален кәлер болды. Оны кім аялы маңыз бейтінен дейді министрі дейді. Кәлер болды дейді. Әбі еқі кәлер дейді. Білімден еқті. Тоқ бап бұрғатыруы біттенеген өбелесті бейді. Jadi kita Allah hendak Allah kan sibit Allah kalau ada. Kita ingin Allah Allah kalau kim kim bar kerja iskaha, orang panas beri saya percaya peristiwa setelah itu mana. Ustru. Aha, mana kim kerja mereka barah lekni kalau bersih. Aha, jadi kalau bah betul bah Allah kan. حالا چیوار که کلان جون نبیه خونه یک تاکل این مکان رو ونم این قاش باتیگه. ویژنای سویشانی دینته دو مینیستریستو سیلسکو هزارستو روسیسکی فدراسی و پریویتیلستو ریسپولیکی سخا. با پریویلیچنیم دالنیوستوچنوا فدرالنوا اوکروگا. اون از خاکف دو پول پریت ات بیلی ترودنی کردگ. اون جو دو خوردیم. Kata ubus macam mana lidian kabar tempiru watan jauh nuk belum nenam macam korus tak peti. Anak tu letti mana tu huruk putam koriam dia letti, barum nom dia min pun nari dengan koriam dia letti. Anak jauh dogu ya dengan dia letti, mantan jauh bustupai datu mana letti bu. Nikah tu macam nak hasil tu bustupai datu tuh. Министр иностранных дел куда буступай датин, да то он не дебит, то он да. Алексей Васильевич Гордеев, Крым, Лорен, Нахасуйда. Бо тон кинетира, бо сахакилте, ети не ети еди ганаватага воло. Николай Тимофеев государствене толкуј дахки. Иньянен кино колобра били мијака сахали диктујдам бирбите мину чалтол бас. Јамут мину чалар болла гади. Хакали ганар ба пол мину чалтол бас там бирби пин кино но кепсир тетер болла гади. Оно Николай Тимофеевич олтол етеригер. Бейтін қағайыстыва тұғар, бейтін тұғығар бір тұтылып беті. Нар бұл хаха херін сылғытын үті өтін, кене қайтақ құрдық бұл Россия өйе бүлігер надыярын, бұл саға сергер түхілі ғалбяқ жон бұл сылғығы өлі үлілаларын сылғы бұл беге күппіт, сүрбіт, беге таңарабыт, беге айывыт боларын өнетті. Наше национальное достояние денет. Ольги нетер болла ғади, министр иностранных дел күрдік политической хабанна. Мен өлебен бартым көттөттім, тұқтын тәтіреттер бен әген. Оны Николай Федоровичтен нұшын өлген оғырау олар өлкен. Кандидатқа көміске әдейті. Жау, онтан өйіламын, алты қыл жарықтам, оны кілді қалнақы көміске әдейтім, оны әтті. Әні бұл әғын нағы Россия тулях лехита, тетен кажу тетен оробун дете. Ен баттигун дете, суропта итта. Он тез кахапта итта, батти бут дете. Рачога, бијуш батта та пуна Путин дотар бат дете. Вона егад делата арар. Дикти мајир, чанг велакта, то од гадје вадиен во хрукта. Силгати ти користак пети. Он били Николај Тимофејч улелере ден тетере то. Каз биди маннак атирогар, игер маннак документ бегате били племенной, ага, он был именно целый тобеля, очень бывает государственный, именно то кумарго могло бы папка гордук. Оли хигар брата бу биете, кахан тюрьбито, гото, тох тестене битуни ол кум, то он, оно керем барен сюхто. Олог научный ты гуляли. А ну я гони ген брата урдлантра. Ага, сурунали литра, оно бартен керем баранде, хокте ванде. Ол научный, где он не. Оли енді көтек хитейгілер, олақ наушына түрік орын үлілі. Сылғы саха жолы ден кенігеті бар Николай Тимофеевич кені бол тұралдар. Бол Гордеев тұрап, Николай Тимофеевич тұрап, хақабыт сылғы табарқа мұртырақты.
Апрель бастык күнетеди. 13. 13 апрель онда боллагана биле кар гөхак утулдаттыр. Күндө күн онда биле просто нагрыгы бүгүн кар мен нытылдыр эбит. Улук сепчин просто клубачы турур мен бети ханлык да фейерверктар керек. Оланнынын сулгу. Просто касыме сүз сулгу биле аттына кайсылар бүтүн эгүлөрүн агалактап туруп биле. Национальный приоритетный проект калгытын келдеттерин Николайтын пездёрүн бартына калын кетеди. Касыме сүйүнөн сулгу бурдук эрген кулкачага келди. Аны хаха расканна кылгыта. Бу дойдулгытын курдук нес болбатык чийкен. Просто туратуралар каңыры каңырылар атырдар бу били токтулдар атыңрылдар били менин бетим жетке бетек чом болду ине гана токта каңыраган бегото ордаи беголору биелери болдугана татты биелени бүлчүп байтып кыстабыт күчтө октак бай биелер ой көрүккө ажас мен били там бетим жие кадыры кеги там нер керек кылат Üskün gene tahtı bu. Bu Yeni Kılavna'nı bu tuhaf sanat teknolojiyle dostlarından kine tahtı bu. Bir de Dimitri Pelosevich tuhaf Nauma mihini gıran oldu. Onu kine Provisiste bir istatiyenin halbı yakçıydı. Nikolaj Tövüşen hüddağın eti jarıktanağın, hülgünan jarıktanağın, hülgünü bilağın dağını kine gıta huruyan kağınlan diye. Onunla da bu kine gıta huruyan bu. Сылгытарганан хурик бутым. Онтан болуғанда банда дидени каламда көмілеған редакциялан көмілеған хурик бұп бұт. Онтан болуғанда итікініге ба пілімінной үлі үш өдік кейіп бәтаға. Ол ең болуға бұйығы бұл үсті кәңәтен, итікініге әнді үсті хайындаран кәңәтен. Пілімінной үліні олық туақтан, онында бұл сылгығыттар тұғыл әліқті ақтары барды. Хылгытыр йогыттан кыджадлы туақ қанны күйлі барара, саастарынан хылгар кетчу туақ бар үйлі барарын ман бүкіне ғырып бұппыт. Мен мау өрбай ғырып бұппын, ғырып бұтым ану Ледени қаламның көмілін. Мен ғырыябын кені болағына тылбастан нағашу кейхат емтегінан ғырыяр. Тылбастан дейін редакциялар? Редакциялар. Редакциялар. Бұны чөп-чөкетік ағында дейін. Билин республика бу кенегене наа экретен агалдар кыттарым. Бунда бике хаста кетен тура би колу учнеске денки хубондан тура мен агонтан та хаста кевин туа хуа жанна хал кыппын ден. Өскөтүн бу кенеге мен адар бар такы бута бол өссө сөйдөлөгөн калбы деп ден. Ону эне бул тенне бу билер багы билер биппин. Эл багы да билбата биппин ден. Тонда кыдык Тох бары кандык манны график бар атты манна бу кандык ике тогулу үлөлөнөр дибой керде колу бараксын деген манны күле бары бит хетти ниге манны күле бары бит ден аа бар тогурлу айтар онун наа тох болгон аны үйүнүк онна эти убааны кайда катар тый кайда катар көрөрүстөр тиңени кайда катар бартын хурду бусат анан тинде хүдән тирен экенге бир кырдыктыптан үлөгө тәңгем йыгытты деләһәннәр оттоға мастаған итинди кулатан хысыл гөстү буттыра онтан билген һим бикенле көрә җаннар өребилләр хай өребилләргә опускадан гыга куртуган җаннар а һим бир икке сүләләрен күндүк ха Онда билген хиенем куала эте тосту ол эмен наа билген ханда пеппингенен баран наа үйеддер миген бул буйыл боллагына огоряри бета бригада териен мантон тосту олаттары товарстаны жаноттотон бета хамандалан онда бета стан үйеллан хасчадда туруран онтон күнү сутутан бета туйбакка окуп бияме чайыран деген бета олаттар оттотту онда күрө туттанда Onlar katından kömülüyor.
Onun jete kine hal biyo diye men ot bilgin. Je wat belim natim kine ya khol bol. Bilin zati zati go yere ga yere nakire binden. Belim na hajja. Kimi da zap kihiler amatın bolum mataga. Kiki sarım putun. Men man nokura katosta tosta tari man tosto megen oğlar hakayır yürendim. Tan ki oğlar gutun obsenin bu beyağı toqutugar jarptan hajjar bu jarq kıtıgar da onna obsenin bu boydularga qayta qara bu bir nilaq ki hep bulladi bir nilaqdan qayta qayi degdi toqurat nima bari beyağı tutus qolur gutdan bulladi. Тон докторатын немадин не вох жон барты биги курдук боллага ди кайдак бу же келген туунан жарыктанар да огоңол деки бол хаммай ого чугаски ие оннага боллага ди аны бастан кирет докторне били личтес бытнан такаликтерине баларын туу бартын көрөллөрү би карак бытны көрөллөр туу бартын чөйү куганылналлар би ылнар бытнан ылналлар. Онун ого хим бир ияга калыбын курдук болан бара турар боллади. Агалары боллагына хасардытын кеңгилли хылгы ден баран онун колова тере онун ол тор лилир ке боллади. Ол кинилер истерегер куттарга эттерге кандар кеген калыр. Онун ажас 400 класстан олуттар бу бенер оттулар. Дебистен агаларын кытыр уйлага жаллар. Эн оту өймөкөн оттагынын агырахан бар телилете оту согон мунялар то кебиелдер гиннелер аны бытыка оголорун барыксаттар оголор бун аннар бун да кайык бун эттен итер буллар ди аны үле буллар да никулайтын пес мен чок мох деттем де аны манны кемски дине иккис тох бут ме бир хаасты бут бир үрү да хванна тох догу такты догу тулак деген болан аспыта итер гарджеп кеннеттен бу وهتر لقى إنت مكارب بعد ده كم يقول بتروش موسقى ديركتر أوكي إذا هقول قلت من جرب تنار ولا خن قات قات يهركي نصدار من قات وانا هاد وقت هجبته أوكي إذا كم تنان وانا توختين بولا ومختار كلام هقول قلت إتو كي نصدار بولا جنا نيوبي تومسون جن Андой дуга кинодокументалистика бастык нөмөттө акейт. Кине үрөмүт бир көрөмүк кейте барба кара Джеймс Кэмерон. Титаник режиссёры. Ол бир көрөмүттөр онун эккен бир кер диске турар кине жоннору эпиттер хеп. Ону бийге колобра Джеймс Кэмероны кийбарты билер хеп. Оттан Найоби Томпсону боллагына кинодокументалистикасын нагжон бир билелдер эпит. Оно ол биги бебитинде каян кепсебит би ол Нурбол Баймухамедов Байтуханов кепсебит оны мен онтон интригеге мен интернетке көрдүм. Оны боллагына ол Найоби Томпсон эскимосы деген кинети бар. Нучалы тыл баста Россия тыласпыт. Кат интригеге тахтына көрөрүңө ой ого дах кин хепте. Ки ити жек колор эскимостролуктору нем бартын хачөйдүк өйдүт билер ки сүрагар бергер киллерер гностер же кырдык бастагы нөмер да кине документалистик курдук. Аны туран ол бул келен устубу кинете болду история лоша диди. Андойду үрдүттен оонага сер бородан талбытты. Николай Тимофеевич кас борода бар яндой. Андойду ол ким? Опсе кас борода бар. 500 тен так борода бар деген эстеткен капсаат аким. Ол Нурбол капсаабыта. Аны боллагына туук ден апты. Ол оонага сер бородан талдыктары ди. Эде Германия, Франция, Франция, Англия, Канада, Канада Америка холбан тагы штаттары холбан үлөгүлдөр эмес да. Ону катчы бураксаңдар, ону кеи оно планетадан кийинен тарбыттар, ону бул капчыра. Ону кийинен устуна сапар жезинья денге, ону кийинен үлөгүлдөр эп, научный бебек куттуга. Эдер буга кеи нукталанына улакан кеи. Ону кийинен айтам, бу каннары казагы андай улакан омуктар Америкаттан кайта бул баккалар ин талбыттар айт. Кийинен ага күчтө кийинчек эмес, андай дүгү билдер кийинчек. Ол кийинен талан ону үлөп биттер. Он иккис кийинен экинни талбыттар эп. Эм бий кадын үчүн сабыр жыны жаган деп. Ол кеи жакалар, кийинен талдар ол туктар. Эм баран же хакайер көр.
ол ахайны арстен талбыттар. Оны гостой туттан арстиле кеңінен бу арстеттен би бурону стоққа деген. Монголияны араза талбыттар деп бахыл қалақтан жоны. Ерда негінші араб дойдылдығынчы оны гостой дөне белерін дойдылдың бардан келіп тұр. Англияны германия белерін дойдылдыр оны. Ол бес қатшы бірақсы бұл дойды бар. Би ди бар оданы. Оны жоу арстия әме бұтын сүйгінен бұрода бар болды ади. Онтан же хақа бұрода талбыттар. Көп болды қаумықтарын білелдері. Нұрбол генетик, сақа сылғыта ғоба генетикалаған білелдері. Нұрболы ұппыттар. Нұрболы кәлерді дүкөтті бітті. Ол болы хақа сылғыта ғоба. Оны жақсанына кім еқай? Макаровқа ұппыттар Нұрболы. Нұрбол Макаровқа кәлер. Макаровқа кәлер баран. Я кине нукараман хараза мен манна барабын дейт. Ой мукаманга барбаппын. Хараза манна талабын дейм. Бу хаасты тиебин дейт. Дөнө бие хатерилан келлектер дикөт. Эту хол олунюга. Оны же ол 15 минутта устарылар алтта күнөлөлөтүлөр. Күндөр түндөр. 15 минутта лакыны коронну күлөлөлөр бит. Оны ол күкүнү ба каргытан усталлар астан усталлар түйүн усталлар аны түйүнүлө лилла бартын проевигна токтундар көндөрүнө кайдылар аны бе нур бол бе ке же народно кинеке такрасыз баба сәрге хи баба мен атча кикирам бе бүтүн же генетика ва просто туа ба просто бартын капсатты бит ол этер хапты 1 миллиард ке көт бүтү ке оно планета ден кинелерине бул кеден кинеме 1 миллиард ке көрүйөгө ден бул аны жаллар бит Жоңон бу хакыр кытын лохан реклама. Бат бат. 17-тен 10-тен лахта. 2-тен 17-тен. 10-тен такыбыда. 10-тен таккан баран ти. Эти 17-тен лах ол Нурбол Байтуханов, Байтуханов. Байтуханов. Байтуханов бияга трейлерин ыппыта. Андай дуга уанага сере бородан устубуттар гарон нол саха борода таки бите. Эсе ол бияга айстовдан талбыттар. Николай Тимофеевич, он лохан наград, а потом ты кундар. Он на твоих нет, да. Бараргарет, да, надо гентру нет, да. Бу Иордания вадды, мы ол Иордания ты дак бына королева бейте мини сафарлар да дитен. Кинестер, бу онну кинер гылгыны гына дылдыр бит оломуктар. Анан бала бу этте бу онтан такка уробородан устубуттар. Даже икки тон ала хылгы бар бе каннары. Би 400-500 кило ди хамыл халкы би халкы ол кит он халкы гытта бар бит. Ара кеп сатты рапта нан трене. Он этте бу хамы шу гып биткен. Усту мусыл гытта. Он этте бу индигер кенигер бу халкын су бу бороды халкын туророк бит. Он кантан рагы як минут минутан ары деген бу ханаттан бороддан бу карты кел бат як бит дита. Инне ден батта. Он ол нахайет бу кинем ол тупсар болла. Эй гып тупсан да ди. Onun ayıydı. Koronun onun böyle bir bu cihaga aynı hılına bege bu sahabı sılgıta Ali Hayda şu hılını kora tutaca bunun sahına la bakacağız işte. Otom bu Nikolay Timofeyevich de kepse aytağını hep ulahnaratır bolan qalır. Hılgıtının kepse aytağını. Кине манна тоқа бу билина гатудия норут ягысқаға тоқа институт повышения квалификации ДПО лақтыр. Олынно консультант бүгітнің кеннің ғаранна мәлджі келер үйрене келер тұрттан келбет пермедерге әбетір бу хүлгі бағаны қайсыз бағаны қайсыз бәтерінер жоңы лекция ақтырылдыр. Онно кине же қалылы мөлін ол лекциятын аға мен боларыны кине қатуғын оңырын беребінде көстір туғын видео. Презентацияларын. Эп иннегенен 14-тын кепсен келерин хастына кайда кылымыттары деген онун били кини кепсе айтагыны эп тылгы туунун кепсе айтай ки кини ол күнү күндүктөн дестиг курдук онду кини кылгын таптыр. Тоди така били кинини ол тая тох Крылов Прокопий Семенович эппетигер дылы кини ана тылах ки. Оттон билиңи тылынан айдарылах. Ол кене бу Николай Тимофеевиге арагата жүгө итеп эте булган кутун уппыгылах иңербет билай дарылах кегине тоди так кене мен ак кене метал бап болгон жүгө ите били үлехит багай түкен багай майгылла ошуга санала кими дордур габат бу бурдук үч бери уңурдур бун дийил жер кене онну Николай Тимофеевич онну дуалах ке ону били кене агабыт бийже кергенме тагата онну онун олок кене онун олорор
Onun biriki ol tola barı mustankalı. Bu tolihin biriki kolabra biri diye kergen. Allah barı sahasıl gıta saydarın tuğar. Üleli hamnı onunla gelce dolgu yıllar. Bu tonla var bu tevisten eti kefse hatıları bu niye kolabra. Kaysı bana gılandı bu kahtar bu. Tokpatı gıtar, hüyüldü gıtar. Daha tutu materialının bartatılan bu dinle kalma getir. Min tığa hırttam diye. Onu Allah hamı tutak gibi kıcık. Onu gılandı bu kahtar beyağı bulatı. Bu emi hüddak ırakkan ile çoğutara hamı bartın kendi. Beyt oğuran. Zaten yeni beyt oğuran. Ola katın yürek tak bulamaran. Onun için min kirge minna minna ha. Aslında bu onunla ken tutta bu neptu. Kolo kini bar bulan bir kahestu oturan diye neptu. Bir ağa bütün bir gittin bu min кең эгере агасты кетип пинсеп бирабыт айтырлар ки жөгө айтын кута кик бикке Делиди Николаевна эн бу педагог быгытынан дейде педагог быгытынан эн үлеттен мекл гыстык кепсен лыкын билгендер якын ха багарабын тогу жетекке быйыл эме педагог наставник сыла онан же бу Обсенен тох холталах сыл болон себи диханы гына эндит Николай. Оту төс сыл устатын тохары эмек аңголорун белән келбитим, үрәгәриге онтон 10 сылын чуталлабытым, тох хүлдә хыл боллагына методист табытым. Онна тон атын сылларга роглор баролып дагым ди. Тон чисто лилябитим этинник. Онтон келем барам бу коракка мин атын лагыле бит. PR менеджерлетер. Эп, оны бастан мен тобу мен тыкыты боллар. Ел каннап тоо кретеген бар ик буны диянам. Бе канды мен телте бар ике мен такка мен тип тоо хореографическое училище бу турале биттен такка Наталья Семеновнага. Э мен лагылагым до депин ас ой бутулсага көрсөм мен эп тотам. Мен кинди билбет кем боллага ди бу. Тугулелеп кине де тоттум мен эмекен үрөгүн управлентер тоо методист абытым инспектор дебитим дедим. То келе хырып кете. Онда меха агалан маннык кумагы урду. Э маны бир неделенден кинеге оңоронгон тоо ягу книжный издательство тыгыр. Бешеттеттерим билем не мен бу бардым. Онтон мен агам юбилейгер хыкка барабын тоокка нюрбага дейти. Инеңнен бастан бу кинеген тахаттыр бутун педагогический чтение. Ровно буттан мен педагог боллагым деп. Маны бу бербит текин бүтүнү үчөй дик редакциялар нэмен бу кинеге мен эпиттер редактор болом кидам деп. Онтон маны көрөм баран Наталья Семеновна нага бердин тон итте Лидия Николаевна мен агам ага бар үчөй кинеге тең урук дейти. Онтон мен били үрөк Кеге үрәк сетимегер үлеләтәгне Швеция, Женеция, Дудей, Грец болар. Тубарда болагын тикал каттан деп күрдүк. Ого баты гәле дип булдыкын. Онта мен әйттем, "Эн агаң Нюрба дисе мен сөйлескә" дидем. Тә мен хин агым думгалтан билер булдым дисе мен сөйлескә рукта беге наркому булла дип. Инеңнән историяттан билебин. Он Нюрба дидем, Нюрба дите һәп. Очыгыны мен ылдым дагына мен бичектәргә Август Васильевич Егоров көчтәм титтем. Он әйттем, "Я Август Васильевич, менә Нюрба земләген билләр кесемен сөйлескә туның кинеге тарары гыннар. Наталья Семеновна кыга, оны ен тубы белеңә дә кайда бейеге. Оны бу гурдык доктор балдыр диде сериялар. Тока менә серия тақары керек ике мега правительствата хурукта калды диде. Наталья Семеновна әйтте, "Не дип бер Сергей Августович сөйлескә. Сені болдыға дейді, кенені, оның правительство әлелі олар өрді. Ол кенеқы Наталья Семеновна рейді дағаны тұғыр болдық бөтті. Оның дем бербіпер бұл дайушесе люди республики дейін. Бұл баста күшуге кенеге біттіққы бұта мәнні мене мерпеттері редактор. Бұл бәртін беші әттен бәйім корректировкалан келілер бітті, электронны келілер бітті. Бұл тоқтар білген аярдар орын бечіктер ол. Онтол та Август Васильевичтің беге біз сәбіт билеген дорду болду бит тек кып. Онтон же мен онну гүлели келжем мен арай ити 10 сыллакка бирди кими көрсөтүстүм. Варвара Сергеевна Иванованы. Варвара Сергеевна Иванова боллагына бие койма көнгө келелли бутта бир республика бир биллер улхан медалиги боллага дейет. Ону мен көрүштү. Өтө көрсөтүстү балыга ону мен кини биякка кырдык битне тулахан ки боллага ди доогуна кине би кырдык ди бир чуталбык боллага ди
Здравствуйте, Варвара Сергеевна. Дарики, здравствуйте, Лидия Николаевна. Ой, дюре дюре бете бите. Оказ ты методиен битню, а потом сол битню дюрле. Он там же кевсетти бит, он там менте Лидия Николаевна би себе тох методистар, тохтар инспектордар, терой ну хабите сейдеру лелебит и то управленистар республиканская хабите интеридуете. Феодосия Васильевна Габушева. Туғынан көгілігінен мен оны председатель болым, ән оны кейлеған кетті. Мен үйірінен кейдім. Тоға дейті қабілім, мәнна келем барамын қайдары, бәйім үйім тұқыр өлелебіт, отыр түссіл бөлелебіт, идебіттен тәйін қалбы күрдік болығам дейді. Иненгінен мен оны үйірінен кейлем, мен оны толата көн бүгінігер дылы ол сәбетке барбын. Ол беге, мен бұл сетінігі он күнігер учитель перед именем твоим ден Варвара Сергеевна аналлах бу мен статья тахардым. Игуте қағыққа. Бу қағыққа болдығына бу информационный повод. Сақалы қайтаға термелікті болды дейін. Информационный поводы бу кенеге. Бу кенеге онына педагогическая энциклопедия 6 томы. Варвара Сергеевна бу кенегені бейтін орды. Составитель хеп. Бу тоқты нарком просвещения сағаттан ғалан ажас бұлыр-бұлыргаттан күн бүйінің әрділі Министерство истории табарды кетті. Оны Варвара Сергеевна төхілі ғалбәқті ақиқыл әлі нағысылы бұғы мұнивуд материалын құмыян бұ келдерді. Оны тұқатын үрді әйшуді презентациялы ағыттыра, мақтамыттыра Варвара Сергеевна оны бұл 6 том үріқтенілік. Бұл барыда тұқ чәрчетінен асты, бұл презентациялар, бұл кенгелер үріқтенілік. Тұқ ұчуталдар оны түрді сиестерін чәрчетінен. Оның Варвара Сергеевна бұл ке сиеске таққыбы түкке кенеге керейінеді. Бұл Варвара Сергеевна үйінер ғылғы юбилейді ақылы. Ағығын бейін толар, жәмін сағын әтәбін, тоға дейтаққа мен сүгіруем мақтана қолы бұрын ұста әтәбін бұ сағын. Ол ең мен наставник тұғынан әтәр болдық бұна, кемді тұғынан болдыққа Варвара Сергеевна тұғынан әтекпен бағырамын. Иненгінен ол оң сыллақты олады бейгенде кеме ұлысаттан, кеме балығаттан, кеме қаннары көрсен оғырды методической үлігіттері, инспектордары мұнюталан сәбеттеріні. Оң сұлттан сағалан бұл бігі сәбеппе бес кетеді. Мәні мен кен тұтты тәбін. Бұл великая счастье бұйт учителін. Составитель Варвара Сергеевна Иванова Зверева. Учитель – интеллектуальный, духовный потенциал общества. Возвращение к истокам. Эме. Он на бо обучение, воспитание, единый процесс. И китенче судьба Аллаха, кои это он бесил гаранан, беги бепит. Они вне времени деньги не тарвут. Потому что на беги то серега кто вот воин учуталлар педагогтар ту сторонам он на эльбек клаты киллер бит сюду жомбатунан рыбупут. Он на мен Михаил Ефимович тунан рыбупут. Михаил Ефимович Николаев. Статья мата «Просвещение словом или парадигма выступления первого президента о сельской школе об учителе день». Был Кирдик Михаил Ефимович президент болом баран учуталга тугаян начуйды тылла этерите. Бегон найдер учуталлар, где бастан президент бега тус. Анан кепсетер күрдік аңараттын істер болдық бітті. Оны кені кейін үхір бағайты қолық балқтатылларынан аға дейергіні шөйде әтеттейді. Ол онтан беге бұл государственны жылынан жарыптан әлілері бітттен өйбітер керен қалыға дейді. Варвара Сергеевна аңардас бұл институтқа үйрді үз үссі заведующие кафедрой руководящих кадров үлелі кені үлейтіктен бағам әлбәқ салайыр үлейттер таққы бұттар. Оныттың бағам әлбәқ ұчуталылар. Оныттың бұл педагогическая энциклопедия тұғар тұғынша ағыз сүйс сылға үлелен сағала бұт, жонтон сағалан күнгі күні әрбіл үлелігілер жоны кені ғырдатта. Олыққа хетейлер жоны қаяндан ұшталылар нақтан ағылдар. Мен кенеттен верем бітем, кені мейін предметін наға таптыр болан жөйге верем бітегенден әтелілер. Оны мен бастан-тан тұран әдір ұшталылар кәтем әті. Бәғіт предметін таптан, білі атан,
көннен диринник билегатта отчыннан ортук болар дине. Он ол кейт таптыр предметин сылгы болды. Нучи литературата болды. Бо урку методистер тустарнан болды. Кепсе айтагыны кейи үлгү ергина кепсир. Ва Варвара Сергеевна колу бара Николай Васильевич Егоров тогунан лекциятын аурам билги атамны яктыгар бул онун чөйт лекция. Онан оголоргу ытамны сыгактыргар дылы чөйдик литератураны үйрөттүн. Аксаны үйрөттүн. Тулалы рейгени үйрөттүн. Оголоргу тегини таптатындар, эх берер предметтин диринни үйрөттүндөр билдиндер. Мен учтандар көрүнүп бахар. Эп тяк кеп сети болла деми мен на астымны мехи даган астымы болук такып, анан якыттан бии бүгүнгү бу өдөттү олор жекерген митигер олок ис сүрөк бититтен кинерге, кинер олорга сеттерге, олок бу курдук барда табылла турдун. Саңа жылынан күнтү доготтор Роспа кехелернен.